Ég ætla að halda henni. Hvað sagði hún? Halda henni? Ég ætla að halda henni. Nei, mei. Stóðu hana. Hvað er þetta að gera? Nei. Sleppu mér. Halda henni. Nei, mei. Hættu. Nei, mei. Nei. Ég ætla á tónleikana. Komdu eins og sköp. Nei. Þetta er hörmung. Alveg ótrúlega. Mín, hvernig gastu látið þetta gerast? Hún er algjörlega stjórnlaus. Mín, þetta er í lagi. Hvernig gat hún? Hvernig gat hún?